はいどうも、ノベリオトギャラリーでございます。今日も早速やっていきたいと思います。ということでですね、今回はこちらのですね、六角形のガラスペンを使ってですね、絵を描かせていただこうかなと思っております。僕は以前にですね、ガラスペンを始めるならこれを見てくださいっていう動画を上げさせていただいているので、そちらの動画を見ていただければですね、ガラスペンの使い方などがですね、わかりやすいのかなと思っております。ではね、もう早速ですが、皆さんと一緒にですね、六角形のガラスペンを使って絵を描かせていただきたいと思います。どんな世界になるのか、僕にもわからない、そして皆さんにもわからない。だから一緒に確かめていきましょう。ぜひ最後まで見ていただいてですね、ガラスペンの最高な世界を十二分に楽しんでください。では皆さん、また後で。バイバーイ。Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up